Youths! How the josh? How the josh? How the josh? How the josh? Belai belai hambai. Bahai ma tongbai? Bahai ma tongbai? Bahai ma tongbai? Hambai. Puilano chini ha bubagrano ani sakpang bedoke bono khulumjao. Tei hambai maya phoro chini bubagrani khachuksa tei chini siklani joton se khachuksa chini Honorable MDC chini Sir Runel Debbarmano. Tei hambai maya phoro hachal sampa joto je tini chini thansani chobao je himdi sikla thansani chobao je phainai joto sikla sengkrakrokno belai belai khe hambai. Puilano ang sana muchungo, 5 tarikho bubagrano choboi da mano? 5 tarikho bubagrano choboi da mano? 5 tarikho bubagrano choboi da mano? Maya! Jodi chopkha khai, jodi chopkha khai tamo wngnai? Jodi chopkha khai tamo wngnai? Hambai. Ang kaisa kokno sana muchungo, bui sao, chini mo last fight, khoroksa MDC chana bagwi, khoroksa EM chana bagwi, khoroksa minister chana bagwi, khajani takhuk tei bukhuk song, ang sana muchungo, chini mo last fight, kebo MDC chana ya, kebo minister chana ya, kebo MLA chana ya, chini mo last fight, Athar mura, bol mura o, takbo twi kaham ma nungya, takbo chini bororok hajar hajar thwi tongo, bongni bagwi se chini mo last fight. Tabukbo, tabukbo, masing jorao ri kutung paimiya, Athar mura, bol mura longtraio, chini bororok takbo hor khai thuna nang tongo. O last fight, bongni bagwi se chini o last fight. Khajani takhuk tei bukhuk song, chini mo last fight. Takbo chini bororok hajar hajar phung ai kha khai, maichu suwi, bolongo habo, bolongo haboi, bol tano, bol o bol pharwi, sargo pongni mairum jugar dagnai hinwi. O last fight, bongni bagwi se, khajani takhuk tei bukhuk song, bongni bagwi se. Chwng oro montri chana bagwi, minister chana bagwi ya, khajani takhuk tei bukhuk song. Ang sana muchungo, ang sana muchungo, mo bubagra, mo bubagra, agi bo mo Tipra hao sason khaiya, takbo khainai, thinango khainai, thinango bo khainai, mo hason agi bo sini, takbo sini, thinangbo sini tongnai. Khajani takhuk tei bukhuk song, ang abono sana muchungo, chwng siklarok, jodi thwi rina nangkhai thwi rinai, jan rina nangkhai jan nangnai, teibo bubagrano logi riwi, Greater Tipraland swnamnai, Greater Tipraland swnamnai. Khajani takhuk tei bukhuk song, paithago abono kok kwchana muchungo, chini sikla charairok, takbo chini thansa lamao phaiyago, amtwi hai phekjakna manwi, drugs chawi, borok oino lamao thangwi tongo, kintu chini bwskangni thinangni generation norok se, norok jodi abo hai wng tongkha khai, chini thinangni seng romnai norok se, norok takbo kha sidi, tabuk phaiwi bubagrani thansa chobao chwngno logi phaidi. Paithago abono kok sana muchungo. Greater Tipraland का तमन्ना अब हर यूथ का दिल में है। ग्रेटर तिप्रालैंड का तमन्ना अब हर यूथ का दिल में है। देखना है जोर कितना बाजू-ए-कातिल में, रोक सके तो रोक के दिखाओ YTF को। Belai belai hambai.